Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم Sadaqallahul azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Sebagai langkah yang pertama, marilah sama-sama kita memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana oleh Allah pada hari yang mulia ini masih memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita semua sehingga kita dapat hadir pada tempat yang mulia ini. Selawat beriring salam, marilah sama-sama kita berselawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al beserta sahabat beliau sekalian, tak lupa kepada para alim ulama, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama-ulama mu'tabar, ulama-ulama yang ada di setiap masa hingga seterusnya hingga akhir zaman kelak. Kata-kata ketakdiman kepada imam besar masjid yang mulia ini, panitia masjid, guru-guru kami yang ada di tempat ini, seluruh hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Izinkan sejenak dalam waktu yang singkat ini kami menyampaikan sedikit mau'idhah. Mudah-mudahan diberi manfaat oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya kepada diri kami yang menyampaikan dan juga kepada hadirin semua yang dirahmati Allah. Di mana ada kesilapan, kealpaan, terlebih besar kami mohon maaf. Hadirin yang dirahmati Allah, apabila kita menyaksikan keadaan kehidupan kita sehari-hari, maka kadang-kadang ada sebahagian saudara kita yang mengalami masalah dalam kehidupannya. Ada yang mengalami masalah dalam keluarganya. Ada yang mengalami masalah dengan anaknya. Sebagian orang tua mengadu, anak kami malas melakukan salat. Sebagian orang tua mengadu, anak kami suka keluyuran di malam hari. Sebagian orang tua mengadu, anak kami ketika kami antarkan ke tempat pendidikan hanya bertahan 3 bulan atau 4 bulan. Sebagian orang tua mengadu, anak kami selalu melakukan kenakalan-kenakalan, suka berkelahi dan sebagainya. Maka ini adalah fenomena yang banyak terjadi di antara kita. Ini adalah suatu permasalahan yang mesti kita mencari solusi. Maka dalam agama, setiap permasalahan harus dicari akar masalahnya. Maka Imam Al-Ghazali di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin dan juga di dalam kitabnya Minhajul Abidin menulis beberapa masalah, di antaranya yang berjudul dengan bab awaiq. Awaiq adalah penghalang ketika seseorang ingin menuju kepada Allah. Ketika seseorang ingin beribadah kepada Allah, ketika seseorang ingin taat kepada Allah,
maka ada yang namanya aqabah awaiq. Aqabah makna dasarnya adalah at-tariqu sa'bu fil jabal, jalan yang sulit di atas gunung. Apabila kita naik ke gunung, maka ada jalan yang mendaki, ada jalan yang menurun, ada jalan yang terjal, sulit, payah. Maka kita dalam menuju kepada Allah, dalam beribadah kepada Allah, dalam menjadikan anak yang soleh, kadang-kadang dihadapkan pada jalan yang terjal, jalan yang sulit. Maka salah satu tahapan yang harus kita hadapi namanya adalah aqabah awaiq, tahapan penghalang. Menghalang ada 4 perkara. Ada kala makhluk, ada kala dunia, ada kala nafsu, ada kala syaitan. Maka inilah 4 perkara yang menyebabkan kita terhalangi menuju kesuksesan. Yang namanya dunia, ada kala harta, ada kala makanan, pakaian dan sebagainya. Maka khususnya dalam bab makanan, Imam Al-Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin juzuk 2 menulis satu judul Adabul Akli, adab-adab makan. Beliau menukil perkataan para ulama, di antaranya perkataan salah satu ulama salaf yang bernama Sufyan Tsauri di dalam Ihya Ulumuddin juzuk 2 halaman 92. Sufyan Tsauri berkata, "Man anfaqa minal haram, barang siapa menafkahkan harta haram fi ta'atillahi, pada taat Allah, kana kaman tahara sauban najasa bil bauli, maka ada ia seperti orang yang mensucikan pakaian yang bernajis dengan kencing. Wasaubun najisu la yutahhiruhu illal ma', pakaian yang bernajis tidak akan disucikan kecuali oleh air. Wal haram la yutahhiruhu illal halal, yang haram tidak akan disucikan kecuali oleh yang halal." Kaum muslimin yang dirahmati Allah, maka salah satu sumber masalah dalam kehidupan kita adalah makanan yang haram, harta yang haram. Ketika kita berikan kepada keluarga kita, kepada kerabat kita, kepada saudara kita, kepada masyarakat kita, itu adalah awal mula daripada permasalahan. Kadang-kadang dalam keluarga ada anak yang tidak menuruti orang tuanya, dalam masyarakat ada terjadi pertikaian masalah harta warisan dan sebagainya. Bisa jadi awal mulanya adalah harta syubhat, harta haram yang berkembang di antara kita. Maka ketika memiliki harta haram, tacok harta haram tak sedekah pegat masjid, nyan lagi tacok baje yang menajih tarah dengan ia, kan metamah gelih baje tapi metamah menajis. Ketika kita mengambil 10.000 misalnya harta haram, berasal daripada korupsi, berasal daripada riba, berasal daripada judi, itu tidak sah transaksi, haram. Tacok pengen tablobu, hansah tablobu, haram, tapajuh bu haram. Urang yang mukat hana gedepu, yang dosa urang pegat yang haram pun. Urang mukatnya gecok gublo makanan gepuo rumah, gujuk ke anak, kemudian yang geblo bak terjadi jual belinya juga hanasah, hana gedepu yang tanggung urung phone, kemudian pengen beredar bertahun berpuluh tahun, maka dosa yang menanggung yang pertama siapa yang menjadikan harta itu haram. Inilah dosa jariah, dosa yang terus menerus mengalir. Maka takalan uronyo urung ketika gekalan harta kadang-kadang begitu tamaknya, begitu bersemangatnya, iban cara merempuk harta yang melimpah, yang ratusan juta, yang miliar, kadang-kadang jalan yang ditempuh di luar daripada jalan yang ditetapkan dalam agama. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Mu'minun ayat 51, "Ya ayyuhar rusulu, wahai rasul, kulu minat tayyibati, makanlah daripada yang baik-baik, wa'malu salihah, dan beramallah amalan yang saleh. Inni bima ta'maluna alim, saya dengan apa yang kamu kerjakan
itu Maha mengetahui. Ada sebuah kisah dinukil oleh Imam Al-Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin juzuk 2 halaman 92. Salah seorang imam yang 4 yang bernama Imam Ahmad bin Hanbal bersahabat dengan salah satu sahabatnya selama berpuluh tahun bernama Yahya bin Ma'in. Pada satu hari Yahya bin Ma'in berkata, "La as'alu ahadan syai'an." Saya tidak akan meminta apapun kepada seseorang. In a'atani syaitanu, jika syaitan memberi kepada saya, la akaltuh, maka saya akan makan. Long mesti raurung hendak aku melaki. Tapi punya syaitan ni bi kepada. Jadi ban gedengar perkataannya oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal marah. Beliau tidak mau berbicara lagi dengan sahabatnya. Hadi hana kepegah balik karena kabunge. Sehingga Yahya bin Ma'in minta maaf. Gelake maaf pak saudara aku. Ini amzahu, lun hanya bercanda, saya hanya bercanda. Kemudian Imam Ahmad bin Hanbal berkata, "Tamzahu biddin." Engkau bercanda pada urusan agama. Amma alimta, apakah engkau tak tahu annal akla minad din? Sesungguhnya makan itu adalah sebahagian daripada perkara agama. Jadi baik tak pegah-pegah menyejuk le syaitan dong pajo. Makannya adalah perkara agama, hanjut bersenda gurau. Pehana tetepe bahawa makannya sebagian perkara agama. Qaddamahu Allahu 'alal 'amali salih. Allah Subhanahu wa taala lebih mendahulukan makan daripada amal yang saleh. Sebagaimana dalam ayat kulu minat thayyibati wa'malu salihah. Makanlah daripada yang baik dan beramallah amalan yang saleh. Surah Al-Mu'minun ayat 51. Jadi dalam ayatnya pun guyu pajuh yang good. Makanan halal, minuman halal, bak tamita rezeki yang halal, hanam berjampungan haram, tak puas rumah tak pajuh kurau, ti pajuh le perumah, pajuh le anu tak bagi ke saudara tak sedekah. Makan yang halal. Dari situ akan menumbuhkan amalan yang saleh, akan muncullah salat jamaah, akan muncullah membaca Al-Quran, akan muncullah semangat orang berpuasa, akan muncullah semangat orang menuntut ilmu. Maka tak kalah untuk orangnya, orang malas salat jamaah, orang malas menuntut ilmu, orang malas untuk berbakti kepada orang tua, orang malas untuk berbakti kepada guru. Sebagian guru mengadu, betapa banyak murid-murid saya yang membangkang. Sebagian orang tua mengadu, anak saya tak patuh kepada saya. Tapi kita lupa bahawa akar masalahnya kadang-kadang ada pada makanan haram, makanan syubhat yang beredar di antara kita. Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Imam Al-Ghazali juga menukil perkataan salah seorang ulama salaf yang bernama Yahya bin Mu'az. Yahya bin Mu'az berkata, "At-ta'atu khizanatun min khazainillahi." Taat itu adalah satu gudang daripada gudang-gudang Allah Ta'ala. Walakin miftahuha ad-du'a. Tetapi kunci gudang itu adalah doa. Wa asnanuhu luqamul halal. Gigi-gigi daripada kunci itu adalah makanan halal. Kita menginginkan diri kita taat, keluarga kita taat, masyarakat kita taat. Maka kuncinya adalah doa. Maka sering kita berdoa, anaknya bermalim, bermutuah, bersaleh, berbahagia. Sebagaimana doa Rasulullah kepada Ibnu Abbas, Allahumma faqihu fiddin. Ya Allah, ya Tuhanku, nepu malim dalam agama Ibnu Abbas. Sebagaimana doa Syekh Zakaria Al-Ansari kepada muridnya Ibnu Hajar. Setiap kali berjumpa Ibnu Hajar berkata, As'alullaha ayyufaqihaka fiddin. Saya berdoa kepada Allah supaya Allah memberi pemahaman kepadamu dalam agama. Jadi kuncinya adalah doa. Sebagaimana tengok ketika ada keluarga akan berdoa, ya Allah Nabi merumpuk perumah yang saleh. Ketika akan anak Nabi anak Bu Saleh, kuncinya adalah doa.
Tetapi kunci itu memiliki gigi. Giginya adalah luqamul halal. Makanan-makanan yang halal. Menyebab kunci hana pah wate taculuk. Hana cocok. Iko ji haitim tamang. Haitim tuhah. Atau gigoji karela maka juga haitim tuhah. Maka ketika makanan yang dapat makanan rusak, makanan haram, makanan syubhat, ada tak nak buka kunci taat sama yang jamaah haitim. Ada tak nak buka kunci taat benar Quran satu hari satu juz haitim. Ada tak nak buka benar semayang sunat qabliyah ba'diyah juga haitim. Ada tak nak buka benar iaitu berutin tak ikut pengajian juga haitim. Rupanya kunci kagadah ego ataupun ego ji salah. Maka mari memperbaiki kunci-kunci daripada ketaatan. Ego-ego ji berhala, iaitu makanan yang halal. Jauhkan diri kita daripada makanan yang haram. Sering tadi dengar. Anak mit jamun hana sama dengan anak mit uronyo. Anak mit jamun hana tak batat-batat. Uronyo cukup berat batat. Jamun pun dah makanan. Boh pisang terbuh hirmo. Boh bi. Uronyo rata sago makanan impor, kemudian makanan daripada bahan-bahan kimia, kemudian makanan yang kamu jampu kadang-kadang modal daripada yang haram, hanya depu dia dapat haju. Memang nahnu nahkumu bidawahir. Kita menghukum dengan yang zahir. Hanya ada depu haram paju sah secara hukum zahir. Tapi secara batin, apabila memang itu perkara haram, memang itu perkara najis, memang itu perkara yang dilarang agama, kata Pak Juhsid, menyebabkan keruh hati, menyebabkan batat tanyo. Belum lagi sumber daripada pencaharian katanya. Kadang-kadang menjampu dengan yang haram. Ketika mata pencaharian katanya berjampu dengan yang haram, menjampu dengan syubhat. Kak Imam Al-Ghazali dinukil di dalam kitab Hasyiah Asy-Syarwani juzuk 6 halaman 360 beliau berkata, wa idza kana fi mali abawaihi syubhatun, apabila ada pada harta orang tuanya harta syubhat bercampur dengan yang haram, wada'ahu lil akli, orang tuanya menyeru untuk makan, falyatalattaf fil imtina'i, lemah lembut dalam menolak, tadulah lemah lembut baik sakit hati orang tua. Fa in ajaza, tapi lemohan mungkin tadulah, falyakul tafajo wal yuqallil tapedit bitasghiril lukmati tapu ubud up wa tatwilil mudghati tapu trip mamah teta cok bo teta mamah trip hanale harta syubhat kita menglam tubuh tanyo nyandu mata urang sik dejo pulam gop jo kadang-kadang pat sumber ji, maka semampu mungkin menolak. Apabila terpaksa, semampu mungkin menyedikitkan. Wa kadza idza albasau sauban min syubhatin. Demikian juga apabila orang tua memberi kita pakaian syubhat bercampur harta haram dan halal, tak tahu kita apakah benar-benar halal ataupun ada yang haram di dalamnya bercampur, maka kita menolaknya. Apabila kita tak mampu menolaknya, falyalbashu, tak pakai baina yadaihi iku ganyan wa yanzi'uhu idza ghaba, tasud wa tamlikut ganyan. Artinya hana selalu berkekalan tanyo dengan pakaian haram. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, apabila kita terus-menerus memakan yang haram, itu juga akan mempengaruhi tingkat kerajinan kita. Imam Al-Ghazali menukil perkataan seorang ulama, Ma'ruf Al-Karhi, di dalam kitab beliau Minhajul Abidin. Beliau berkata, "Idza sumta, apabila kamu berpuasa, fandur ala ayyi syai'in tuftir." Lihatlah makanan apa yang kamu gunakan untuk berbuka. Wa ta'ami man ta'kul, makanan siapa yang kamu gunakan. Wa indaman tuftir, di sisi siapa kamu berbuka. Fakam may ya'kulu aklatan, betapa banyak orang yang makan satu makanan, fayang kalibu kalbuhu amma kana alaih, hatinya terbalik daripada apa yang telah ada. Dulu rajin salat, tapi sekarang sudah malas. Dulu kuat hafalannya, tapi sekarang sudah lemah. Dulu rajin mengaji, tapi sekarang sudah malas. Ada pengaruh, barangkali ada makanan yang haram. Fakam min aklatin haramat qiyamal lailatin, betapa banyak makanan mencegah kita untuk mendirikan salat malam. Bangun malam hari, tapi bukan untuk salat, untuk pergi kencing. Bangun malam hari, tapi bukan untuk beribadah, untuk nongkrong di wifi dan sebagainya.
Inilah penyakit di antara kita yang telah banyak terjadi. Wa kam min nadratin, betapa banyak daripada pandangan, man'at qira'ata sudatin, mencegah kita untuk membaca ayat Al-Quran. Mengapa kita malas melihat Al-Quran? Karena kita rajin melihat yang makruh. Mengapa kita malas membaca Al-Quran? Karena kita rajin melihat yang haram. Semakin banyak kita gunakan waktu untuk hal sia-sia, semakin sulit untuk kita alihkan untuk hal yang baik. Tak kalahan HP menjum. Tak kalahan Quran ka malas. Pakan letat tabah energi bak yang haram. Gebalah oleh Allah. Gesiksa oleh Allah. Sehingga hanya merempuk yang halia. Oleh karenanya solusinya adalah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan hidayahnya sehingga kita mampu menjaga diri, menjaga anak, menjaga keluarga, menjaga makanan, menjaga sumber daripada mata pencaharian kita sehingga Allah memudahkan jalan untuk ketaatan kepada kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan bermanfaat. Lebih dan kurang kami mohon maaf. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahul malikul haqqul mubin. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله